nos annual recital, nos show di tur aña, di fin di aña. Y e tema di nos ta Seasons of Life, nos ta papia un tiki di nos bida, kico nos ta pasa den, nos cultura. Y ya, situacion dificil, situacion alegre, pero e bida ta sigui y nos ta siña nos muchanan pa ta fuerte para fuerte riba e tur situacion den bida. Cuanto coreografia nos ta papia di dje aki y cuanto persona a prepara esaki? Nos tin seis maestro cu dos asistente den Club di Movimento, esta nos ekipo, y nos tin banda di cuarenta coreografia, dos acto cu binti coreografia di cada acto, cu nos tin baile, nos tin actuacion tambe chikito, nos ta prueba di incorpora actuacion, nos tin nos ta prueba di canta un tiki, tiki di cada cos. Semper ta un challenge ora nos ta haci un exchange program. Boneiru y Aruba nos ta traina hunto via videos, via zoom calls. Ora nan yega nos ta traina na Club di Movimiento pa nos ser conoci, pa nos echt baila un cu otro. Nan a coreografa un baile, nos a coreografa otro baile, nos a siña nos coreografia, nan a siña e coreografia di nan y nos a baila tur hende hunto den stage, na un total di binti, binti seis bailarina den de stage awe anochi. Pa conclui, bo palabranan di gradicimento pa tur esnan cu haci dia aki posibel, mas cu claro e publico cu ta ta presente tambe. Si, seguro cu si. Ami ke bisa de berdad de fundo di mi curason, mi ta hopi agradeci pa e mayornan cu ta apoya e arte den Aruba, sin nan Si nan no ta bin ku e muchanan na Club di Movimento o kualke otro skol di baile na Aruba, kualke arte den Aruba, e arte ta bai muri. I arte ta esensial, e ta hasi bo ekspresá bo mes. Danki na e publik pa ta aki na awe anochi. Nos mester publik, artista mester publik. Esei ta hopi importante. Masha danki na bosonan pa bin apoyá nos tambe awe anochi.